Elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Ve men ya'sillâhe ve rasûleh ve yeteadde hudûdeh yudhilhu nâran hâliden fîhâ ve lehu azâbun muhîn. Sadakallâhul azîm. Aziz musulmanlar! Dinimiz İslâm her bir günahnıñ arqasından tevbe etip, salih amel işlememizni emir buyura. Eger günah küçük olsa ve iç bir kimsege añlatılmağan olsa, yapılğandan soñ, Yüce Rabbimiz, inşallah, yapılğan bu savapnı, savaplı işlerimiznen o günahnı siler. Amma bunıñ yanında dinimiz bir de yapılğan kimer qabaatlar qarşılığında belli cezalarnıñ belirtilmesini de taqdir etti. Bu cezalar şeriat ükümleriniñ uqubat denilgen bölümi içinde yer alıp, eki ana esasta açıladı. Birincisi, Allah tarafından berilgen cezalar. Bular, had cezası, yapılğan günah qarşılığında adamğa belli miqdarda sopa cezasını bermek ya da onı idam etmek, öldürmek, ve qısas, bir kimsege yapqan zulumına aynı zulumnen qarşılıq berip ya da diyet berip, bir bedel qarşılığında onı afu etilmesidir. Yapılğan bir yaramaylıqqa aynı şekilde o yaramaylıqnen oña cevap bermektir, qısas, ve bir de başqa bir çıqış yolu bardır, bedel qarşılığında onı afu etilmesidir. Ekincisi, qadı, yani sudya degenimiz, insan tarafından belgilengen tazir cezasıdır. Bunıñ miqdarı şeriat tarafından belgilenmegen. Cezası yapılğan günah ya da zulumğa köre, ayat şartları köz ögünde tutularaq, qadı, yani sudya tarafından tayin etile. Añlaşılğanı kibi, bu cezalar ayrı-ayrı şahıslar ya da insanlar tarafından berilmey. Berilmesi içün İslâm devletiniñ ve qadı sistemasınıñ olması şarttır. Böyle eken, şularnı da unutmamaq kerekmiz. Bir, bir günah içün cezasınıñ berilmesi Allahnıñ emridir, bir de bir adamnıñ işi degildir. Belgilengen sıñırlar içinde qalıp, tek kerekli miqdarda ceza berilmelidir. Allah belgilegen sıñırlarnı keçip, insanğa zulum yapılmamalıdır. Üçüncüsi de, qadı, sudyanıñ sözü diñlenilmeli ve kele bilecek zararnıñ cezadan daa büyük olmaması içün ğayret kösterilmelidir. Sayğılı musulmanlar! Bir kimse aqqında üküm verecegimizde, kesecegimizde ya da ceza verecegimizde aşıqmayıq. Yahşı etip tüşüneyik, doğru yapamızmı, yoqsa soñunda peşman olacaqmız? Biznen beraber bir Allahqa ve Peyğamberge iman etip, bir qıblağa yönelgen. İbadet etken kimseni tekfir etmey. Tekfir etmek, qarşındaki musulmannı küfürnen qabaatlamaqtır, onıñ dinden çıqqanını ortağa qoymaqtır. Bu da o adam aqqında bir ükümdir. Az evel aytqanımız kibi, bu bir sıradan insanlarnıñ yapacağı bir iş degildir. Onı Allah bilir. İnsanıñ yüreginde imanını ölçecek bir vaziyette degilik. Onıñ içün bu tür laflardan saqınmaq kerektir bir musulman. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyura ki, Eger aytılğan laf kerçek ise, doğrudır. Amma eger de eger biz yanıla olsaq, o insannıñ dinden çıqıp çıqmaycağını biz bilmeymiz. Yanılğan olsaq, o laf bizge qaytır. İnsan özü küfürge tüşer, dinden çıqar. Onıñ içün böyle bir insan aqqında qolay-qolay üküm beremeymiz, musulmanlar, sayğılı musulmanlar. Afsus ki, künümizde küme musulmanlar qolay-qolay başqa bir musulmanğa sen kâfirsıñ, dep üküm kese bileler. Peyğamberimiz kene de bir hadis-i şerifinde şöyle buyurğan, Üç şey imannıñ aslındadır, Lâ ilâhe illallah aytqan kimsege ücüm etmemek, yapqan bir günahı sebebinen onı tekfir etmemek, yapqan bir amelinden sebep İslâm tışarısına çıqarmamaq. Ekincisi, men peyğamber olaraq yollanılğan vaqtımdan başlap, Deccalnen cenkleşecek künge qadar olacaq cenklerde iştirak etmek, imanıñ aslındandır. Bunı imamnıñ zalım veya adaletli olması da toqtatamaz. Ve üçüncüsi qaide de, qaderge iman. Eger bir insan qaderge işana olsa, oña sen musulman degilsiñ aytalmamız. Kimin Allah qatında daa üstün ve daa sevimli olğanını Allahtan başqa iç bir kimse bilmey. Ve belki de, söggenimiz, tekfir etkenimiz, azarlağanımız insan ya da elimiznen elimizni kötergenimiz kimse Allah qatında bizden daa üstündür. Peyğamber Efendimiz bir qudsiy hadiste şöyle buyurğan edi, Qulumnıñ yanında üstünlik köstergen kimseni ceennemge atarım, qulumnı ise cennetke qoyarım. Hutbeniñ başında oquğanım ayetnen hutbemni yekünlemek isteyim. Allah Teala Quranda buyura ki, Kim de Allahqa ve Peyğamberine, sallallahu aleyhi ve sellem, qarşı kelip, Allah qoyğan sıñırlarnı keçse, Allah o kimseni ebediy yanacağı ceennem ateşine qoyar. O kimse içün alçaltıcı bir azap bardır, dep buyura Yüce Allah Nisa suresiniñ on dördünci ayet kerimesinde. Öyleyse, Rabbimiz cümlemizni bir-birimizge qardaşça davranğan, bir-birimizni Allah içün sevgen, Allah Teala Quranda ne dey? İnsan acele içindedir. Tez nervalana, tez bir şey, bir şeyge üküm kese, amma bizler aqıl saibi varlıqlarmız, bu mevzularda, diniy mevzularda acele etmememiz kerekmektedir. Allah Teala aqıl, fikirnen, sebatnen bazı mevzularğa yaqlaşqan Cümlemizni qullarından eylesin inşallah. Bizni de qardaşlıqtan, birlik-beraberlikten ayırmasın inşallah. Alâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîme inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anil arba'atil hulefâ, seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bi-fadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Alla Taalâ buyura ki, Şübhesiz ki, Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun!